بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziya 1442 hijiri Kurbanor foila tarík. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Onorár bái Moulana Kobir Ahmod Lukman, Rohingya Jomiyotul Ulama RG-r sodor. Rohingya hozorot ókkolor torfóttun Rohingya Jomiyotul Ulama RG-r mazé becá-becí aros ókkol aiccé. Fottí bosór bosór Kurbanor mousum loiyóre ahkam ókkol, masala mosoli ókkol boyan gorí do. E bosór honó boyan lamai kiyólla no do, héen hoiyóre aros ókkol aiccé. E aros inor boja forilla buliyóre aziya foila tarikor mazé onoráre boyan gorí diya zar, fúnai diya zar. Bái beradar ókkol, onoráre mocaiyek hozorot ókkole tora botora goríyóre mosola ókkol boyan goríyóre diyé, óito fare onorá bec ar hom zani loit faijjó. Mogor ekkán jinis ziyán niki tará boyan no goré, híyan onoráre añí boyan gorí ditam sair, onoráre zanai ditam sair. Híyan ki buli hoilé, onoráttu zana cúda asé de ki buli hoilé, zetaráttu niki nesabe malek ó, zetaráttu zakat wajib ó, manúic hítarattún kurbani gorá fore de. Ar oinno maincé kurbani goittó saileyó gorí, mani gorá no fore. Héen hoiyóre onoráttu yián malumat. Ar ekkán óilde ki, zetaráttu niki koros táke, dain táke, hítaraiyó kurbani gorí no fare, héen hoiyóre onoráttu malumat. Baade fittin e jinissan onoráre zanai dibálla buliyóre saidde ziya. Bái beradar ókkol, kurban hoóde jinis yián Islamor ciaror bútottu ekkán ciar, bosóror mazé ek din aiyé de. Koros hoóde íba, insán hoóde íbattún koros táke, lenden táke, ekzonottú ekzon lenden táke, aijja noóile hailla, hailla noóile foóru, onorá koros íba adai gorí félo. Mogor kurban hoóde jinis yián ek din aiyé de. Hétolla buliyóre ze honó kiyóttu zodi koros táke de ói tákileyó onorá kurbani goittó soódde ói tákile kurbani gorí faribá. Zetaráttu zakat wajib no óiyo, héndilla maincé yó zodi kurbani goittó soódde ói tákile onorá kurbani goríyóre faribá. Ar onorá ekkán héyal goríyóre soó, uggúa maincór tuáñttú foicáwala maincór dóilla lager, moliyun moliyun thiañ asé fán lager. Mogor hítar bútore hákikot zodi tuáñi soódde ói tákile, hítarttú 1 moliyun tákile, tattú 2 moliyun, 3 moliyun hozzo tar uore asé. Te to hozzo sára manúic nái. Insán lenden táke, lenden íba aijja noóile hailla, hailla noóile foóru íba di félo. Hétolla buliyóre bosóror mazé ekkán din kurban aiyé de, hétolla buliyóre onoráttu hozzo tákileyó tuñí kurbani goittó soódde óile kurbani gorí faribá. Zakat zodi wajib no ódde ói tákileyó, tuñí zodi kurbani goittó soódde ói tákile, kurbani gorí faribá, yián sáf sutura faisala yián. Te bái beradar ókkol, ar kurbanor januaror inor mazé Allah pak Robbul Izzote Suratul Hajjor 37 lomboror ayator mazé onoráre sáf sáf goríyóre boyan gorí diyé, kanunor mazé dahá diyé. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allah pak Robbul Izzote tuáñttún kurbani januaror gusso saádde no, kurbani januaror hún saádde no, bolke ki saádde? ولكن يناله التقوى منكم. Bolke tuáñrar tokuwa saádde. Buijjó né ziya? Yar baade onorá ekkán héyal goró bái beradar ókkol, e kurbanor mamala yián aiccé de Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor híyan tulotíyore. Ze tarikor mazé niki Hozorot Ibrahime Hozorot Ismailore kúabor dekké kurbani gorédde yián. Hé motabek ódode Hozorot Ibrahime Hozorot Ismailore kurban dibálla buliyóre logiyé. Golar ottú súri loiyóre baade fitin fuiccé. Allah pak Robbul Izzote rahámot de korom goríyore bonda ókkolor uore, añárar uore, Hozorot Ibrahimor uore. Híba zagar mazé januar uggúa diyóre Hozorot Ismailore giya gorí félai de no né. Toh osó zodi tarik híbar mazé zodi Hozorot Ismail zodi kurban ói zaito ói, e añára onorár maa baf ókkolottu yó de fottí bosór bosór nizor fuaindóre kurbani diya foitto de no né. Bebolt nizor fuain kurbani diya foitto de zagar mazé uggúa janor bodoli jan diyóre, uggúa baade fittín januar diyóre, onora kurbani goródde ói tákile, tui yián bicí beétor bálai no né. Ar yar baade fittín ar kurbani uggúa sóol loiyóre kurbani goitté, ekbar ar baade gorur kurbani goitté, honó bicí thiañ de honó no. Hom thiañr bútore tuñí kurbani gorí faro de no né. Sóab sóab faila, yar baade fittín nize yó hái failla, ar nizor egana gucthíre yó hábai failla. Buijjó né ziya? Oin oin fúai failla, am hazi am hazi hái failla. Borabor no ni? Hétolla Allah taala báiyain añára beggúnore kurbani goríbolla buliyóre toufik enayet gorouk, amin. Yar baade onora hás goríyóre Bárot decór mazé zetará asó, báiyain, iínoré aros gorá zadde, onora kurbani januar gúa, kurbani gín, kurbani baade gusto wagaira ókkol onora bec ar hom fottí thaimor mazé hái faro. Mogor añárar maa boinain hodún bái beradar ókkol endilla asé de, zetará ni kurbanir eddin, bosóror mazé eddin hái fare de. Hétolla buliyóre onora baáre decór mazé goró no tuáro, onora o zagar mazé goró, ze zagar mazé gustor obab, gusto hái no ba no mile, héndilla zagar mazé onora goró. Masalan, fura Ruáingga hókolla bóliyoré ze báiyain íne ducmonor mukabelor mazé tíaiyé, báiyain hínor óriyo onora kurbani januar gó foóñsai di faribá. Ar baade fittín lajinor bútore yó onora kurbani januar gó kurbani gorí faribá. Héndilla gorónor bútore yó onora kurbani gorí faribá.